Estudante foun anu letivu 2023 husi Ensinu Báziku Sentrál Fatumeta sei hatama osan ho montante dolares 50 ba farda ka uniforme eskola ne'ebé iha modelu tolu. Hanesan farda iha ne'ebá, iha farda kór tolu, iha 50 dólar. Depois, administrasi, kartaun estudante, kontribuisaun inan-aman, foto, administrasi, hamutuk 62 dólar. Hamutuk mak 62 dólar. Ba farda de'it hira? Farda hamutuk 50. Farda oin tolu. Farda oin tolu ne'e mak 50 dólar. Ya.